Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Z wielką przyjemnością zapraszam Państwa w imieniu Stowarzyszenia K40 i starosty powiatu pruszkowskiego pana Krzysztofa Rymuzy na salon Pchłasza Chrajka. Jest to salon dla dzieci, ale mam nadzieję, że dorośli będą również z nami. To jest taki prezent od pana starosty. Cóż więcej mogę powiedzieć? Czyta Katarzyna Pakosińska, przy fortepianie Marcin Mazurek, śpiewa Katarzyna Łochowska. Zapraszam Państwa. Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchłasza chrajka. Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlego rodu mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa, jak pchła owa, proszę państwa. Miała domek na przedmieściu, po ojczymie czy po teściu, dom złożony z trzech pięterek i pokojów cały szereg, więc salonik i sypialnie i jadalnie naturalnie, gabinecik i korytarz, o cokolwiek się zapytasz, wszystko miała, aż jej gości zalewała żółć z zazdrości. Miała bryczkę, dwa kucyki, dojną krowę z Ameryki, psa kudłacza, owce, kurę oraz koty szaroburę. Dwa uczone karaluchy w kuchni pasły sobie brzuchy. Konik polny, pchlesza chrajce, co dzień grał na bałałajce. Jednym słowem miała życie ułożone znakomicie. Pchłasza chrajka po obiedzie do cukierni bryczką jedzie. Już z daleka widać z bryczki purpurowe rękawiczki. Pchły ciastkami zwykle gardzą, nasza zaś lubiła bardzo. Rurki z kremem, tort z wiśniami i babeczki z malinami. Wchodzi śmiało do cukierni, w pas kłaniają się odźwierni. Już kelnerzy przyskakują, grzecznie obrączkę ją całują. Dzisiaj rurki z kremem zjem, bo ogromnie lubię krem. Proszę podać ze 30, stolik więcej nie pomieści. Przy stoliku pchła zasiadła, jedną rurkę z kremem zjadła. Zostawiła pełną tacę, za tę jedną rurkę płacę. Wstała, wyszła, od niechcenia powiedziała do widzenia i mignęły tylko z bryczki purpurowe rękawiczki. Bardzo dziwią się kelnerzy. No, jak rozumieć to należy? O 30 rurek prosić, a po jednej mieć już dosyć? Nagle patrzą, co to? Czemu? W rurkach wcale nie ma kremu, wszystkie puste. Co za kwestia? Zjadła cały krem ta bestia. Tak się przejął tym cukiernik, że przypalił cały piernik. Ojciec Wirgiliusz uczył dzieci swoje, na głowie przy tym stojąc wiele lat. Rzekł jeden z synów, tak bardzo się boję o ciebie, ojcze, boś już stary dziad. Za mej młodości rzecze mędrzec siwy, zwykłem nacierać co dzień ciało swe, zaś używałem tej oto oliwy. Chcesz to butelkę, sprzedam
pamięci lub dwie. Masz ojcze szczęki słabe ze starości i zdolnyś chyba łykać tylko ciecz. A ty spożyłeś gęś z dziobem i z kośćmi. Przyznasz, mój ojcze, że to dziwna rzecz. Za młodu życzę, starzec, prowadziłem dyskusji z żoną codziennie ze sześć. I to mym szczękom dało ową siłę, która pozwala dziś mi gęsi jeść. Weź pod uwagę, ojcze, ilość lat twą, w tym wieku oczom już bystrości brak. A ty węgorza utrzymujesz łatwo na czubku nosa, powiedz ojcze jak. Jest w domu dzieci 123, ojciec odpowie i mam pytań dość. Już mi obrzydły wszystkie głupstwa twoje, więc radę zmykaj, zanim wpadnę w złość. Przez ulicę jedzie bryczka. Pchła w niej siedzi jak księżniczka. Na ramionach pelerynka, spod kapturka słodka minka. Parasolka mała w dłoni przed słonecznym skwarem chroni. Pchła do sklepu wchodzi godnie. Chciałabym się ubrać modnie. Czy dostanę na sukienki jakiś jedwab bardzo cienki? Skoczył kupiec i na ladzie najpiękniejsze wzory kładzie. Ha, wybór nader mam bogaty. Oto modny jedwab w kwiaty. To jest żółte, białe, morelowe, modre, lila, purpurowe, rezedowe i zielone, srebrne, złote i czerwone. Pchła szachrajka przez dzień cały oglądała materiały. Oglądała, wybierała. Wybór duży. A pchła mała. Rzekła wreszcie, no wielka szkoda. Nie dogadza mi ta moda. Może z czasem, do jesieni, wśród deseni coś się zmieni. Choć nic w sklepie nie kupiła, ale była bardzo miła, więc ją kupiec wyprowadził i do bryczki grzecznie wsadził. Gdy uprzątał materiały, nagle ręce mu zadrżały. Patrzy, znikły wszystkie kwiatki, a pozostał jedwab gładki. No ta szachrajka, ta pchła mała, wszystkie kwiatki mi zabrała. Taką w smole warto upiec, zrozpaczony jęknął kupiec. A ulicą jedzie bryczka, pchła w niej siedzi jak księżniczka. Staje wreszcie koło domu i nie mówiąc nic nikomu, w ulubionym swym ogródku sadzi kwiatki po cichutku. Żółte i białe, morelowe, modre, lila, purpurowe, rezydowe, zielone, srebrne, złote i czerwone. Pomalutku sadzi kwiatki, cyklameny, róże, bratki, malwy, niezapominajki. Ślicznie jest u pchły szachrajki. Raz, któregoś dnia przy święcie urządziła pchła przyjęcie. Gości przyszło co niemiara. Chrabąszcz, komar, mucha stara. Przydreptały dwa pająki. Ćmy, szerszenie i biedronki. Jedna osa, cztery pszczoły, motyl, trzmiel, aha, i bąk wesoły. Mole, mrówki oraz ważki. A, i zaczęły się igraszki. Dwa uczone karaluchy roznosiły placek kruchy, pestek, maku, cukru garstki, a w szklaneczkach jak naparstki sok z czereśni, orężadę i mrożoną czekoladę.
W pewnej chwili pchła powiada. Och, jestem gościom bardzo rada i z największą przyjemnością coś zaśpiewam miłym gościom. Dajmy na to orjestowski, lecz po włosku, bo znam włoski. Zawołali goście. Brawo! No niech zaśpiewa, bo ma prawo. Wszyscy zatem jeść przestali. Pchła stanęła w końcu sali i z usteczek jej maleńkich popłynęły cudne dźwięki. Pchła śpiewała niemal bosko. Komar bzyknął czule. Tosko, tosko. Drobne swoje rączki zacisnęła jak dwa pączki. W rączki smutnie twarz wtuliła i tak śpiew swój zakończyła. Co za głos, krzyknęli goście. No niech zaśpiewa jeszcze, no proście. Pchła zgodziła się z łatwością. Zaśpiewać miała gościom arię Halki. A tymczasem zaśpiewała takim basem, że aż goście, co siedzieli, spadli z krzeseł i z foteli. Żuk podskoczył, zatkał uszy. No ale przecież ona nas ogłuszy. Bujda, krzyknął prosto z mostu. Rzecz wydała się po prostu. Nie śpiewała pchła szachrajka, tylko skrzynka, samograjka, a karaluch w niej ukryty, jak na złość, pomylił płyty. Znalazła raz pewna pani aparat do bani. Z sentymentem wzruszona wzięła go w ramiona i czule do niego rzekła: ty jesteś rodem z piekła, a ja jestem rodem z nieba. Nic więcej nie potrzeba, nic więcej nam nie potrzeba. Ty jesteś starym gratem, ja cię naprawię zatem. Zmienię ci obudowę i włożę części nowej. I będziesz piękny jak dawniej i będziesz działać sprawnie. Znów pokażesz klasę i zaświergolisz czasem, a ja cię wsadzę w klatkę, byś nie odleciał przypadkiem. Był karnawał. W karnawale wszyscy bardzo lubią bale. Pchła więc myśli, doskonale, bal wyprawię, lecz nie u mnie. Trzeba przecież żyć rozumnie. Rozpisała zaproszenia, że bal będzie u Szerszenia i że właśnie on zaprasza na sobotę. Dobra nasza. Szerszeń, nic nie wiedząc o tym, kładł się właśnie spać w sobotę, a tu nagle mu przed ganek wjeżdża szereg aut i sanek. Szerszeń pełen jest zdziwienia, patrz, a co to? Zaproszenia? Podpis mój jest sfałszowany. No ktoś zupełnie mi nieznany sobie bal wyprawił u mnie. A tu goście jadą tłumnie, panie w pięknych toaletach, w autach, sankach i karetach, jak karnawał to karnawał. Ktoś mi zrobił brzydki kawał, myśli Szerszeń, ale gości wita grzecznie, z konieczności. Pchła wytworna w każdym calu, chętnie wodzi rej na balu. Ma na sobie suknię nową, plisowaną, kolorową, ma jedwabne pantofelki. W lewej ręce
wachlarz wielki i unosząc się na palcach wiedeńskiego tańczy walca. Każdy pan jej czar ocenia, każdy pyta się szerszenia, no a kto ta dama, ta nieznana, kto ta piękność, proszę pana? Szerszeń mówić nie chce wcale. Odpowiada coś niedbale, zielenieje wprost ze złości, no nie ma czym nakarmić gości. Pchła tymczasem od kwadransa, tańczy z wdziękiem kontredansa. Główkę schyla i co chwila do tancerza się przymila i taneczne stawia kroczki leciusieńkie jak obłoczki. Muzykanci grać przestali. Szerszeń kręci się po sali, no, chciałby wykryć winowajcę i ukradkiem pchle szachrajce, jednym okiem się przygląda. Towarzystwo walca żąda, pchła już tańczyć nie ma chęci i odmownie główką kręci. Lepiej będzie zejść mu z oczu. Chwilę stała na uboczu, jak stała, tak wypadła. Do swej bryczki szybko wsiadła, a nim jeszcze kwadrans minął, już leżała pod pierzyną. Pchła szachrajka po tej psocie zamieszkała na Ochocie i przez 2 miesiące prawie nie zjawiła się w Warszawie. Jasne słoniątko późno dziś wstało, zagrać na trąbie czasu nie miało, zagrać na trąbie czasu nie miało. Hej, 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 więc się zbierają zewsząd gromadnie, za chwilę pewnie zatrąbi ładnie, za chwilę pewnie zatrąbi ładnie. Hej, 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 pobudzi wszystkie niedźwiedzie w lesie, znużone główki susłów podniesie, znużone główki susłów podniesie. Hej, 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 więc chociaż w domu pęka ci głowa, jakże jest piękna ta pieśń słoniowa, jakże jest piękna ta pieśń słoniowa. Hej, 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 hej. Pchle, zachciało się podróży, bo domowe życie nuży. Więc wymuskana, piękna, chorza, stoi pchła na brzegu morza. Aż tu okręt się nadarzy, pchła więc prosi marynarzy. Może sobą mnie weźmiecie, podróżować chcę po świecie. Przybił okręt do przystani. Ha! Z wielką chęcią, proszę pani. Siedzi pchła już na pokładzie, to pasjansa sobie kładzie, to na słońcu się opala, to przygląda się jak fala, obok fali się przewala. Upłynęły 2 tygodnie, tak przyjemnie i pogodnie, 15 dnia śród fali ląd. O! Ukazał się w oddali. Pchła powiada, kapitanie, niechaj okręt tutaj stanie. Zatęskniłam już za lądem, więc na lądzie tym wysiądę. Łódź kapitan spuścić każe. Pchłę żegnają marynarze. Przed oczami pchły szachrajki staje nagle zamek z bajki. Dookoła groźne wieże. Każda wieża zamku strzeże. W wieżach straże i rycerze zobaczyli pchłę z daleka. A kto to taki? Strasznie zwleka. Szybko wsiada na rumaki, żeby sprawdzić, kto to taki. Już do zamku pchłę prowadzą. Niech tłumaczy się przed władzą. Wchodzi pchła do wielkiej sali, gdzie rycerze się zebrali. Serce omal jej nie pęknie. Patrzy w oku. Jak tu pięknie. Schody z saskiej porcelany, barwne ściany i dywany. Pod sufitem słońce płonie, a w koronie na swym tronie w długim płaszczu z gronostajów siedzi młody król Bajbaju, dumny władca tego kraju. Pchła więc dworski ukłon składa i do króla tak powiada. Jam księżniczka, białoliczka w purpurowych rękawiczkach.
Jestem córką króla z bajki, władcy wyspy Patatajki. Pałac mam z czystego złota. W porcie, proszę tam dyreknąć, stoi moja flota. 100 okrętów na kotwicy strzeże portu i stolicy. Z puchowego wstałam łoża i tak płynąc poprzez morza szukam męża w obcym kraju. Rzecze na to król Bajbaju, co by się nie działo, w maju pojmę damę tę za żonę. Król powiedział, załatwione. I do pchły podchodzi dwornie, przed nią skłania się pokornie. Już rycerze dla parady wyciągnęli swoje szpady i już podbiegły dworskie służki ucałować jej paluszki i w niespełna pół godziny obwieszczono zaręczyny. Naraz wbiega kanclerz państwa. Proszę państwa, proszę państwa, najjaśniejszy panie, pono pła ma zostać twoją żoną. Wszak to wcale nie księżniczka, lecz od głowy do trzewiczka pła, pła zwyczajna mości królu. Zaroiło się jak w ulu. Biegną panie i dworzanie, poruszeni niesłychanie, straż zamkowa i rycerze, kasztelanki, masztalerze, ministrowie patrzą z trwogą i zrozumieć nic nie mogą. Król wziął szkło powiększające. Pła, to jasne jest jak słońce. No proszę podać mi na hajkę, bym ukarał pchłę szachrajkę. Pła, rzecz prosta, nie czekała. Parasolkę swą złapała. Zbiegła na dół jednym susem i uciekła szybkim kłusem. Król był bardzo rozgniewany. Zbiegł po schodach z porcelany. Łapcie! Wołał. Łapcie, gapie! Ale taki no, nikt nie złapie. Po miesiącu pchła z wyprawy powróciła do Warszawy. Stoi samotna pompa w ulicy Chryzopompa przy placu. Z rury gęba delfina dawny świat przypomina, lecz na co? Czasem przyjdzie Słowacki, zamyśli się, otwrunie nawet nie dotknie. Czasem list od Drużbackiej, zresztą wrony i gacki samotnie, owszem, samotnie. Uliczka jak sen kurzy, a księżyc taki duży na poprzek. Żałobne szumią tuje pompy, nikt nie pompuje niedobrze. Czasem czarnoksiężnicy przystaną w tej ulicy z gwiazdą Heroda. Poszepczą, zrobią swoje, lecz pompie, pompie mojej, jakaż wygoda. Więc śni się nocą pompie, że wodnik z nieba stąpił i wreszcie rym z pym si woda leci i księżyc w niebie świeci jak pierścień. Są aktualne sprawy, kraj taki jest ciekawy według Jerzego. A mnie ta pompa po co? Ta pompa dniem i nocą dlaczego? Nie wiem dlaczego. Stoi samotna pompa w ulicy Chryzopompa przy placu. Z rury gęba delfina dawny świat przypomina, lecz na co? Czasem przyjdzie Słowacki, zamyśli się, otfrunie nawet nie dotknie. Czasem list od Drużbackiej, zresztą wrony i gacki samotnie, bardzo samotnie. Na Wielkanoc pchła szachrajka malowała sama jajka. Ubijała białą pianę, na mazurki lukrowane nakładała słodką masę i orzeszki na okrasę. Ucierała przez dzień cały mak, wanilię i migdały. Wreszcie rzekła, no, czas już, aby służba piec zaczęła baby. Przyskoczyły dwie kucharki, wzięły mąki cztery miarki, sypią cukier, tarty, miałko, kręcą żółtka, biją białko. A gdzie podziały się rodzynki? No nie ma nawet odrobinki.
Przeszukały dwie kucharki, wszystkie w domu, zakamarki. Nie ma nigdzie. Pchła w rozpaczy. No gdzie rodzynki? Co to znaczy? Poleciała na kominki do sąsiadek po rodzynki. U sąsiadek nie dostała. Małe rączki załamała. No bez rodzynków nie ma ciasta. Trudno, muszę iść do miasta. Pył strzepnęła z pelerynki i pobiegła po rodzynki. Nie dostała ich w kawiarni, nie dostała w owocarni, ani w sklepach kolonialnych. To dopiero pech fatalny, no przecież baby muszę upiec. Cóż poradzę, odrzekł kupiec. Nie dostałem dziś rodzynków, bo rodzynków brak na rynku. Każda inna kazałaby bez rodzynków upiec baby, ale pchła to rzecz nie nowa. Była bardzo pomysłowa. Patrzy, widzi sklep z nutami. Weszła. Pan łaskawie da mi utwór łatwy i zabawny i możliwie lekko strawny. W święta gości się spodziewam, więc im zagram i zaśpiewam, rzekł sprzedawca. No, piękna pani, coś ładnego znajdę dla niej. Może walca, marsza może. Marsze w dużym mam wyborze. Dajmy na to z bardziej znanych, marsz żołnierzy ołowianych. Pchła odrzekła. Lubię marsze, byle tylko nie najstarsze. Niech pan przegra na pianinie. Owszem, dobrze, pan mi to zawinie. I po chwili była w domu. W domu z marsza po kryjomu z cyzorykiem w 3 minuty wydłubała wszystkie nuty. Bo jak wiecie, każda nutka jest czarniutka, okrąglutka, kropka w kropkę, tak jak jagódka. Do miseczki je wsypała i do kuchni poleciała. Tam figlarne strojąc minki rzekła: oto są rodzynki, będą baby bardzo smaczne. Zaraz sama piec je zacznę. I do nocy, tak jak rzekła, wielkanocne baby piekła. A kucharki w czoła pocie przyglądały się robocie. W pierwsze święto przyszli goście. Przyszli goście? Proście, proście. Wszyscy pchłe powitać radzi. Pchła do stołu ich prowadzi. Do kieliszków wino leje. Winko smaczne, mam nadzieję, ale ciasto, powiem śmiało, wyjątkowo się udało. Zwłaszcza baby z rodzynkami. Baby, mówiąc między nami, są po prostu znakomite. Jedzcie proszę z apetytem. No i cóż, po długim poście wszystkie baby zjedli goście do ostatniej okruszynki. A że zjedli też rodzynki, więc im potem tydzień cały kiszki głośno marsza grały. I to był właśnie dobrze znany marsz żołnierzy ołowianych. Czas się udawało pchle z jej psot wychodzić cało. Aż tu przyszła klapa wreszcie. Przyłapano pchłę na mieście i zamknięto ją w areszcie. Popłynęły do więzienia doniesienia, zażalenia, pozwy, skargi, dokumenty. Sędzia bardzo był przejęty.
Wkrótce jednak stracił zapał i za głowę aż się złapał. No, ale było, że samych pozwów tutaj mamy 3 lub 4 kilogramy. No ładną wziąłem sobie pracę. Na niej całe zdrowie stracę. Osiwieje, wyłysieje. A niech się lepiej co chce dzieje. Poszedł sędzia do aresztu i dozorcy pyta. Gdzież tu pchła szachrajka? Otóż ona, pchła, wychodzi wystraszona i uśmiecha się nieśmiało i wyciąga rączkę małą. Sędzia chrząknął i powiada. Żal mi pani, trudna rada. Jeśli pani da mi słowo, że uczciwie i wzorowo odtąd żyć jest pani zdolna, w ten czas będzie pani wolna. Pchła odrzekła zawstydzona. O, pan sędzia się przekona, poprzysięgłam właśnie sobie, że nic złego już nie zrobię i że odtąd będę życie pędzić bardzo przyzwoicie. Wypełniając przyrzeczenie, pchła zmieniła się szalenie. Była odtąd tak uczciwa, jak to tylko w bajkach bywa, aż ją każdy chwalił wszędzie. No, z takiej pchły pociecha będzie. Ślub jej odbył się w adwencie. I zapewnić mogę święcie, że na jej weselu byłam i szklankami wino piłam. Miała dzieci 5000 albo może jeszcze więcej. Mało dziś jest takich domków, gdzie nie byłoby potomków owej słynnej pchły szachrajki. No, ale to już koniec bajki. Jedna kózka miała bródkę jak miotełka, więc zamiatała bródką białą jak śnieg. Śnieg jest czysty, nie potrzeba tu mydełka, więc w białej łaźni wyobraźni myj się. Pomarzyć, pomarzyć, pomarzyć z marzeniem każdemu do twarzy. Ile kto ma wiosen czy lat, jesieni, zim, dobrze mu z tym miejscem na ładne głupstwa, jak ta na przykład kózka. Biała kózko, znoś przykrości z dobrą miną. Tak, bądź niedźwiedziem, gdy przed tobą jest ul. Pszczółki muszą cię urządlić, zanim zginą, lecz chwilkę później wszystek słodki miód twój. Pomarzyć, pomarzyć, pomarzyć z marzeniem każdemu do twarzy. Upał czy ziąb, trawnik czy kląb, mgiełka czy dym, dobrze ci z tym, wbrew siłom przyrody, okienkiem twym na słodycz.